الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана вай дуьйцуш дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долчу 40 хьадисах 6-гӀа хьадис ду. ХӀара хьадис дийцинарг عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Хурайрат ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо аьлла: نعى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم النجاشي صاحب الحبشة. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаийтара тхуна Наджаши, Хьабашат паччахь, Эфиопи ю иза. Наджаши дӀаваьллий цу дийнахь, и веллийла. في اليوم الذي مات فيه, и веллачу дийнахь хаийтара шена Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цул тӀаьхьа элира Пайхамара: استغفروا لأخيكم, гечдар деха аша шайн вешина, Наджаши. Имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина сахьихь хьадис ду хӀара. ТӀаккха кху хьадисехь билгалдолу вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гечдар деха аша шайн вешина аьлча, цунах лууш дерг иза иман диллина волуш, бусалба а волуш и велла хилар. Ан-Наджаши, иза цуьнан цӀе яц, Наджаши цара паччахьах олуш хилла, оьрсийн маттахь негус бохург ду иза. Тахана вай паччахь ма-аллара, я президент, я иштта оцу маьӀнехь, цу хенахь Рим пачхьалкхан коьртехь волчух Цезарь олуш хилла, иштта цуьнан даржан цӀе хилла Ан-Наджаши. Вуьшта цуьнан бакъйолу цӀе Асхьамат бин Абхьар, Абхьар кӀант Асхьамат хилла цуьнан. ТӀаккха иза, Ибн Хьаджарс, рахьимахуллахӀ, ма-аллара, Ӏарбой боцуш кхечу къомах болу паччахьашха уггаре хьалха иман диллинарг ву. Пайхамар волуш иман диллина цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Хьадисехь билгал ма-хиллара. ТӀаккха бусалба наха дуьххьара цара хӀижрат дина, уьш дӀабахча и бусалба нах тӀелаьцнарг ву иза. Цу пачхьалкхе, Хьабашат пачхьалкхе бахана дуьххьара хӀижрат дина дӀабоьлхуш болу бусалба нах. Уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, царна тӀехь Маккахь болу къурайшийн цӀийнах болу вуьшта мушрик наха царна тӀехь къизаллаш са яьхча, царна гуттар а чӀогӀа цаьрга цхьа хало еача, дона, цига дӀабахийтина уьш. Асхьамат нийсо еш хиларца вевзаш хилла и цу заманахь, тӀаккха цунна тӀе бахийтина уьш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Умму Саламас, радияллаху Ӏанха, цо дуьйцу, шаьш Наджашис чӀогӀа тӀе а лецира, чӀогӀа хаза хьошалла дира шайна. Массо а кепара лерам бира шайн. Цхьана адамо шайна ца там берг ца элира шайга, Далла Ӏибадат дарехь цхьаммо я новкъарло а ца йора шайна, аьлла, иштта дона дийцина цо иза. ТӀаккха Маккахь болу къурайшийн эланаш вовшах а кхетта, дуккха совгӀаташ, деза совгӀаташ гулдина. И совгӀаташ эцна ши стаг вахийтина уьш хьабеха. Уьш Наджашина и совгӀаташ далале, цунна гондахьа болу мозгӀаршна, епископаш бу уьш оьрсийн маттахь аьлча. Царна совгӀаташ де, цаьрга шаьш беана некъ бийца, юха цул тӀаьхьа Наджашига дистхила дона, цунна шаьш даьхьна совгӀаташ шаьш дӀа а лой. Иштта дуьххьара хӀинца Наджашига уьш бистхилале, цунна гондахьа болчу нехан дегнаш а эцна совгӀаташца, юха шайна уьш тӀехуьттур болуш цунна хьалха. Иштта цара дина цхьа хӀилла хилла иза. ТӀаккха и совгӀаташ эцна уьш баха а бахана, цара ма-аллара, и совгӀаташ мозгӀаршна дӀа а делла. Юха цул тӀаьхьа Наджашига бистхилла уьш иштта баьхкина, шаьш долчуьнгара баьхкина нах бу кхузахь, шайн дин, шаьш лелош долу дин Ӏаддитина баьхкина а бу уьш, шу дине бевлла баьхкина а бац уьш. ТӀаккха шайна я шайн дайшна а хезна хӀуманаш а дац цара дуьйцуш дерш. Иштта хьан къомах болу эланаша уьш юха хьабахкийтахьара аьлла хьоьга, дехар дан даьхкина шаьш. ТӀаккха Наджаши чӀогӀа оьгӀаз а вахана иза, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, оьгӀаз а вахана, валлахӀи, дуй биъна цо, шех тешна, кхечарна хьалха ша а хаьржина, шена тӀебиссина болуш болу нах ша шуна дӀалур ма бац аьлла. ТӀаккха асхьабашка а кхайкхина, иштта хьан тӀедуьйла аьлла, уьш ша тӀе а баьхкина цигахь, ДжаӀфар вист хуьлуш, радияллаху Ӏанху. Цо царна Къуръан аяташ а доьшуш, сурат Марьям чуьра хьалхара аяташ а дешна, цунах Наджаши велха а воьлхуш, цунна гондахьа болу и мозгӀарш белха а боьлхуш, юха аьлла-кх цо Ӏийса-пайхамарга доьснарг а, хӀара а вай пайхамаре доьснарг а цхьана меттера хьадогӀуш ду хӀара, Къуръан а, Инжил а цхьана меттера хьадогӀуш долу дош ду хӀара аьлла. Иштта юха цо уьш тӀе а лаьцна царна накъосталла деш уьш, цигахь царна кхерамазалла луш, уьш цигахь биса а бисина иштта дийцар ду-кх иза. ТӀаккха иман диллина а волуш велла иза, хӀокху хьадисо билгалдоккху иза. ТӀаккха хьадис шархьехь: ثبت في السنة, суннатехь сецна ду, أنه يدعى للميت بالمغفرة في ثلاثة مواضع. Суннатехь сецна ду велла волчу стагана гечдар доьхуш хилар кхаа меттехь. عند الصلاة عليه, цунна докъа ламаз дечу меттехь а, والثاني, шолгӀаниг, بعد دفنه, дӀавоьллинчул тӀаьхьа, كما هنا, хӀокху хьадисехь ма хьахдарра, дӀавеллачул тӀаьхьа аьлла-кх и пайхамар, цунна гечдар деха аьлла. والثالث, кхозлагӀниг, الدعاء له عند زيارة قبره, цунна гечдар дехар цунна кешнашка вахча. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ша докъа ламаз дина Хьабашат махкахь, иза цигахь волуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз дина цунна. ТӀаккха суннатехь вай аьллачух цунах ала лууш дерг дац, вуьшта стагана кхелачу меттигашкахь цунна гечдар деха мегаш дац боху маьӀна дац цуьнан, амма суннато билгалъяьхна йолу меттигаш ю уьш. Цунна докъа ламаз дечехь а, дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цунна кеш тӀе вахча а дуьйна уьш суннато билгалъяьхна меттигаш ю цунна гечдар доьхуш. Иштта и бара вай тахана лерчу къамелан чулацам. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.